komið. Ágósi. Nú er Ísatorri, nýbúin að fá sér réttu. Nei, ég bara að gera það. Ha? Jó, veitum, hvað er skoðu? Það er skoðu komið. Það er skýsli. Do something funny, Gisli. Do something funny. Five. Four. Nora. Fim. Sex. Sure. Alta. Nio. Tio. I'll stand up. Volcano eruption. Well, this is how you see. I've been here. And Price Buffalo is here. Price, wanna say something? Rock on. Rock on.